Dormir deja de ser placentero cuando te despiertas con dolor de cabeza, dolor de oído o dolor en las mejillas. Esto se debe a que puedes estar presentando bruxismo, el cual es un movimiento involuntario e inconsciente de apretar los dientes mientras duermes. ¿Quieres conocer más sobre este tema? En un siguiente video, nuestro especialista en rehabilitación oral lo explicará de mejor manera. La cápsula del día. 60 segundos para aprender de salud.